Hello, hello guys. Khamenlok area hi, tahi Goa jang hi mi um pan tan. Keiho hi volunteer ho le nam sepai ho hi noi lang, kho ni kho thum noi lang a katou u ahitan. Hiche video mu jouse Khamenlok area na jao le, Khamenlok lang hi le hu diu tai. Lai hi ta kaumnau hi Songjang hi na, Songjang. Keiho hi noi lang peh kaum u hi. Tahi Goa jang a hu neh le chah ho kakisem jiuva, langa hu bu kaneh jiu, langa hi, anoi langa hi katou jiu hin. Tahi lang area mi kahi, Khamenlok area mi kahi, ti jouse lang hin jot pan kit diu. Gam ho hi ile lulu diu. Khopibung lang geiya hu tou lha diu, Khopibung a hu front line kisem diu hi. Hiche video mu jousen, nangho umlou jeh a keiho seh seh, volunteer ho le nam sepai ho seh seh hi imacha kabol thei pouvin, kache suh jongle nangho nung phat ding leu, keiho jong isuh thing thing diu, lang hi le lu diu tai ti chu kan team nau hi. Thamban jong Khamenlok lang ngailutna jal a hung kalsong ngai tai. Lai chu chu sepai hon eimat got hon na chu Thamban. Lai golai a ho kakichop lha a. Sepai ho lang khat a hung doh, kei langa kahung kakitoh chan. Guys. Thamban in cycle khat kimu e. Ahile Jordan Phai. Jordan Phai hi ground ho khu lai lai jong hi mei tham khat kahal u hin. Tun hi kasuh theng u hin. Chi lai a chun ve ta, ina chu. Noi lang Thumbol ai giang lang geiya kasuh theng u tan jeh a chu. Hiche video mu ho, Khamenlok area mi ho, nahung lut pan thei u ahitai.